Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Garo Tin Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Degimina, da·alna target aro jumangrangko anga na·simangna on·angna. Uni gimin na·simang video-ko first-oni last-ona bon·e nibo. Jumangba anga na·simangna namen nikaha. Mijalo nambal namanora agangipa dakaia, tol·e agangipa dakaia. Anga robol kal·ako aganatna gita jamanga. Aro uaba name agangenchim ong·ode ong·aia mo. Uan gopram ning·oni kol dakgipa gita nikatenga ineming agana jokona. Na·song pe·atanga ong·ode. Degimina da·alba robol kal·akoba nikenga aro mande grapakoba nikenga ne. Uarang mai dake uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo, anga jumangrangko na·simangna name agananggen. Da·alde jumangba haida on·tisa bakro kal·naba donga, minggnirang dake nika. Uni gimin na·simang video-ko sulsul niangbo aro na·simangna booking nambalni gimin anga na·simangna bang·gija uiatjolna mo. De, da·ode joljol nambalrangko on·angna. Da·alni tarikde 12, 03, 2024. Dagimina first round mo. First round. First round-o 08-ko kal·aha. Anga na·simangna mijal ending on·gipade exactly mo, 8 ending-ko on·a. Da·ode ending de 8 ending-an kal·a. Aro una agreba anga na·simangko aganachim 6 ending-ko kal·ode 8 ending aro 9 ending-ko kal·ronga. Da·ode iaba namen kal·taijok mo. Namen kal·taijok. Aro unbaksana na·simang jemangan Garo Tin formula uniko niengachim, na·simang result knani joljol Garo Tin formula-niko second-na na·simang video-ko nina gita man·gen mo. SR-na jemangan second round-ko ra·engachim na·simang Garo Tin formula-niko na·simang nibo, anga na·simangna uno upload ka·enga ne. Uno upload ka·enga second-kode jringnan, somai choljok ong·ode. Da·ode anga second-ko, second update-o house-ko 6-ko on·aha. Indakemingna ending-ko ia house, ia ending. Ending-ko 8 ending-ko on·aha. Da·ode SR-ora batako kal·aha. 86-ko kal·aha mo. Iako niatgenchim ong·ode 100%-nian aganna gita man·aigen maina house aro ending line de na·simang ulta bulta dake kal·bo ineming anga aganjringaenga. 68, 86-de kal·na gita nangtela. Uni gimin na·simang first round-o sigenchim ong·omangba, second round-o basakobade make-up-na gita man·a. Uni gimin na·simang SR-koba jemangan je songon seengachim ra·engachim na·simang kal·na gita man·gen ne. Na·simang Garo Tin formula channel-niko salantin nina gita man·gen. De, da·ode da·alna house aro ending-ko niangna mo. Da·alna house aro ending-ko niangna. Skanggipa da·alna anga house-ko on·atgen. 0 house, 8 house. Ending 5 ending aro 0 ending. Da·ode ianiko tarie kal·genchim ong·ode bata guti ong·gen. Mingbri gutirangsa ong·aigen iano. 00 mingsa, 85, 58, minggni, minggittam. Degimingna 08, 80, mingbosta, 05, 50. Bang·ede kal·na gita nangja, maina ian dake kal·o bapsan ong·aijok. Ian dake kal·o apsan ong·aijok. Ian dake kal·o apsan ong·aijok mo. Maina nambal apsan ong·soani gimin apsan ong·aijok. Uni gimin main de 00, 85, 05, 50 iarangko na·simang kal·batna gita nangaigen. Ia house aro ending-nikode na·simang je dakeba name dake an·tangtangan adjust ka·emingna, tariemingna kal·bo ne. Tariemingna kal·bo. Maina iarangonian angni jumangni gitaba namen target-e dongenga. Uni gimin na·simangna anga jumangko tale agananggen. Na·simang video-ko bon·e knae ra·angaibo, unode na·simang ma·sina gita man·aigen. De, da·ode house aro ending-nikode na·simang cross ka·grikemingna, tariemingna kal·bo. Aro joljol direct number aro hit number-ko na·simangna on·angna ne. Direct number 05, 73, 75, 12. Iarangonide namen important ong·gipa gutirang ong·a, uni gimin na·simang nigrikemingna, tariemingna kal·bo, jemangan number-ko kal·engachim ulta bulta dake kal·bo, aro iako screenshot ka·e ra·bo. Na·simangna direct number-o mingbri gutikosan on·atenga ne. Mingbri gutikosan on·atenga. Indakemingna na·simang iarangoniko kal·na gita man·gen. Ianiko kal·na gita man·gen. Ianoni important ong·enggipade 7 house-niba important ong·aenga. Ia minggni 73, 75, iakoba na·simang batkale kal·na gita man·gen. Indiba na·simangni jumangni kri, na·simang target ka·na gita man·a mo, an·tangtang idea aro jumang baksa target ka·na gita man·a. Dakemingna na·simang target ka·grikemingna na·simang hit ka·e kal·na gita man·a. De, da·ode joljol hit number-ko on·angna mo. Hit number-ko on·angna. Hit number-koba anga gutiko bang·e on·jawa, mingbrini agre. Jedakode na·simang hit ka·e kal·na man·a gita hit number-ko anga on·atna ne. Hit number-o 14, 88, 83, 16. Ian na·simang hit ka·e kal·na nanggipa gutirang ong·a. Dakemingna na·simang iarangoniko na·simang hit ka·e kal·bo. Da·ode iano mingbri gutisan ne. Mingbri gutisan iarangoni gimikan important ong·aenga. Uni gimin na·simang iarangoniko ulta bulta dake kal·pabo. De, da·ode na·simang ianiko screenshot ka·e ra·bo ne. Screenshot ka·e ra·bojok. Mingbri gutikosan anga on·atenga ne. Indakemingna da·ode booking number-ni gimin bang·gija uiatangna skanggipa. Booking number mijanti anti gimik anga on·achim, da·ode Sonibalo number-ba kal·ja aro Sombaloba kal·jajok mo. Sombalode number-de kal·a, indiba angni booking on·gipako kal·ja. Indiba anga na·simangna aganenga, Budbal dipete kal·e nibo ne. Budbal dipete kal·e nibo. Iano dongachim 03 dakemingna jamangenga angaba. 39, mingsara 85. Ia minggittam donga. Dakemingna da·al aro knal na·simang kal·e nibo, indiba iakode na·simangni ska 03-kode booking ka·na gitaba man·gen. Ia minggittam gutiko da·al aro knal dipet, Budbal dipet kal·bo inemingna aganenga anga. Na·simang jemangan kal·engachim, na·simang kal·e nina gita man·gen. Aro na·simangni ska booking ka·e rona gitaba man·aigen, iarangde ta·raken kal·aigen ne. Iarangde ta·raken kal·aigen, uni gimin na·simangni ska sa·jok mo. De, da·ode joljol anga maidake house aro ending-rangko kal·na gita nanga. Iarangko bang·gija na·simangna niangna. Booking number-kode na·simangni skasa, ia angni on·atgipa number-rangde ta·raken kal·de kal·aigen. Na·simangni ska, na·simang namnikgenchim ong·ode, tangka paisarang free ong·genchim ong·ode, kal·e rona gitaba man·aigen. Ia jamangmang na·simang kal·e rona gitaba man·gen ne. Ia jamangmang kal·e rona gitaba man·gen. Da·o bata 8 ong·na am·engaha, da·al 12 ong·engaha mo. 12 ong·aha, indakemingna na·simang bang·a bang·gijaba kal·e rona gita man·gen. De, da·ode joljol maidake number-rangko kal·na gita nanga, bang·gija na·simangna mesokangna. Ian first round-ode 08 mo. 08. Da·ode anga na·simangna salantin iarang gimikko update ka·e on·enga aro kal·ba kal·engamo house aro ending dakede. Dakemingna house-ode 0 house ong·engjokmo. 0 house, ending de 8 ending. Da·ode na·simangna 0 house-ode, 0 house-ko kal·genchim ong·ode, anga na·simangna aganjringaenga see dongiparangde aro by heart man·giparangde man·pilengnokmo. Mukos man·pilengnok. Dakemingna 0 house-ko kal·genchim ong·ode, ge·sa house-ko kal·rongbataia. 7 house-ko ne. 7 house-ko. Dakemingna da·ode 7 house-ko kal·chimotgen inede aganjan, deba 0 house-ko ba 0 nokko kal·genchim ong·ode bang·a changon bang·a salon 7-ni nokko kal·rongbata ne. 7-ni nokko kal·rongbata. Dakemingna da·ode 8 ending mo, 8 ending ong·ode, 8 ending ong·ode, ending de minggni gutiko kal·ronga, ending-ko 3 ending aro 4 ending. Na·simang ending aro house-ba ra·na gita man·gen. Ianiko direct-ba na·simang kal·na gita man·gen. 34, 43, 73, 74. Ian dakeba na·simang kal·na gita man·gen. Anga na·simangko aganjringengachim. Ending aro house dakeba na·simang ianiko tariemna kal·bo. Tariemna nimiste house-kora house ra·bo. Iano single house an ge·sa. Ending de ge·gni ending, mijalba ge·gni on·a, 8 aro 9-ko. Da·ode ua ending-ba success ong·amo. Ua ending-ba namen success ong·a. Dakemingna da·alba na·simang ending line-ko ending ra·na gita man·gen, house line-ko house ra·na gita man·gen. Dakemingna na·simang house aro ending-koba na·simang kal·na gita man·gen, ne. De, da·ode na·simang iarangonikode tariemingna kal·aibojok. Joljol jumangona re·angaignok. Jumangde bang·kala, indiba name knatimangbo badia important ong·bata na·simang ra·na gita man·gen. Da·ode bike-o re·baenga chinga sakgittam. Ramara naminja, rama katcha. Dakemingna bike-o sakgittam re·bara, iano rama maibao, ramao maibaming, scooty-ming, Bolero-ming chagakemingna mande bang·ako nikbaa. Unoni adita re·baemingna iano mande bang·a. Scooty-ming Bolero-ming maibana chagakanan, on·tisa up dakgipao. Dakemingna iani adita re·bao. Da·ode iano police camp donga ne. Police camp donga, dakemingna da·ode iano police saksa donga. Dakemingna da·ode me·chikrang sakgittam donga iano. Bisong ganja ringana, ganja. Dakemingna me·chikrangko rim·ana. Dakemingna da·ode police-tara lekka seenga, lekka sea, habi jabi dake seana, public maningenga, mitamde dokenga. Police-kon uara saksa sa·an. Dakemingna ja·mande ia me·chikrangkora sakgittaman police-rang maibaimingna photo ka·atenga, sakprakprakkon changprak dake photo ka·atenga me·chikrangkora. Dakemingna da·ode hala ong·engan dakpile ja·mande ia segiparangni re·baimingna, segiparang re·bajok ia jikgiparangni, me·chikrangni. Dakemingna da·ode iako mitamkode dokenga. Mitamkode dokenga ne, dokgipako dokenga, dakemingna palting paltang dokemingna rimangjok. Dakemingna angaba ia saksani me·chikni re·gipakon apsan re·angemingna. Da·ode iano maibaimingna me·asa saksara go·olchi ja·o satpetpetanga me·chik saksako ne. Dakeming satpetpetangemingna. Da·ode uara grap roroangenga. Buring dakgipako re·angenga ne. Dakemingna ia jumangde inon bon·aijok. Dakemingna da·o ge·sa dongenga. Da·o ge·sara iachi saksa, sakgni, sakgittam, dakemingna iachi saksa, sakgni, sakgittam. Dakemingna volleyball kal·engana ne, volleyball kal·engana. Jakchi animala, ia robol mo, ia robol, dakemingna jakchi animala dokrikaenga ne. Jakchi animala dokrikaenga robolko, volley kal·engana. De, iarangsan na·simang badiako important ong·bate nika, na·simang pe·emingna ra·aibojok jumangrangde ia sa·an ne. De, nisoenggipa sakantikon mitela, na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, na·simang bang·a bang·gija jumangrangkoba ba target-rangkoba pe·emingna kal·e nibo ne.